ការពីថ្ងៃច័ន្ទកន្លងទៅថ្មីៗនេះតារាវិទូអាមេរិកមួយក្រុមបានចេញផ្សាយលទ្ធផលនៃការសិក្សាទៅលើបរិមាណនៃសារធាតុនិងថាមពលនៅក្នុងចក្រវាឡហើយបានគណនារកឃើញលទ្ធផលយ៉ាងលម្អិតបំផុតដែលគេមិនធ្លាប់ធ្វើពីមុនគឺរកឃើញថាគ្រប់អវយវ័យទាំងអស់ដែលជាធាតុផ្សំសរុបនៃចក្រវាឡរបស់យើងនេះមានសារធាតុតែ 31.5%គឺជាថាមពលដែលគេមិនទាន់អាចយល់ច្បាស់នៅឡើយហើយដែលគេឲ្យឈ្មោះថាថាមពលងងឹតឬថាភាសាអង់គ្លេសថា Dark Energy នៅក្នុងចំណោមសារធាតុទាំង 31.5%នោះទៀតសោតភាគច្រើនលឿនលប់ពោលគឺរហូតដល់ទៅប្រមាណជា80%ក៏ជាប្រភេទសារធាតុដែលយើងនៅមិនទាន់អាចយល់បានច្បាស់លាស់នៅឡើយដែរ ដោយសារតែវាមិនបញ្ចេញពន្លឺអាចឲ្យយើងសង្កេតមើលឃើញដោយផ្ទាល់បានហើយដែលគេឲ្យឈ្មោះថាសារធាតុងងឹតឬថាភាសាអង់គ្លេសថា Dark Matter និយាយសរុបជារួមមកវិញយោងតាមលទ្ធផលនៃការវាស់វែងនេះគ្រប់សារធាតុទាំងអស់ដែលយើងស្គាល់រាប់ចាប់តាំងពី Hydrogen និង Helium ដែលជាធាតុផ្សំរបស់ផ្កាយក៏ដូចជាសារធាតុផ្សេងទៀតដែលជាធាតុផ្សំរបស់ភពរហូតទៅដល់អាតូមដែលជាធាតុផ្សំនៃរូបរាងកាយរបស់មនុស្សយើងនិងធាតុផ្សំនៃវត្ថុទូទាំងគ្រប់សពបែបយ៉ាងទាំងអស់ដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់ប្រមូលផ្ដុំគ្នាគឺមានតែត្រឹមតែប្រមាណជា 5%របស់ចក្រវាឡទាំងមូលចំណែកផ្សេងទៀតគឺសុទ្ធតែជាសារធាតុនិងថាមពលដែលសុទ្ធតែជាអាចកម្បាំងដ៏ចម្បងបំផុតនៅក្នុងវិស័យតារាសាស្ត្រនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះ សំណួរសួរថាតើសារធាតុងងឹតឬ Dark Matter នេះគឺជាអ្វីហើយបើវាជាសារធាតុងងឹតដែលមិនបញ្ចេញពន្លឺអ្វីសោះហើយដែលមិនអាចឲ្យយើងមើលឃើញសោះនោះតើហេតុអ្វីបានជាគេអាចដឹងពីវត្តមានរបស់វាហើយរហូតដល់អាចវាស់ដឹងពីបរិមាណយ៉ាងច្បាស់លាស់បែបនេះគេអាចដឹងពីសារធាតុងងឹតឬ Dark Matter នេះបាន គឺតាមរយៈកម្លាំងទំនាញពីព្រោះថា Dark Matter ធ្វើឲ្យបាត់តែវាមិនបញ្ចេញពន្លឺហើយមិនមានប្រតិកម្មអ្វីសោះជាមួយពន្លឺដែលអាចឲ្យយើងសង្កេតមើលឃើញបានក៏ប៉ុន្តែវាគឺជាសារធាតុដែលមានម៉ាស់ហើយអ្វីៗដែលមានម៉ាស់គឺមានកម្លាំងទំនាញហើយកម្លាំងទំនាញនេះគឺវាមានប្រតិកម្មជាមួយនឹងសារធាតុធម្មតាដែលយើងអាចសង្កេតមើលឃើញបានអាចកម្បាំងជួយ Dark Matter នេះ បានចាប់ដើមឡើងតាំងពីអំឡុងចុងសតវត្សទី20នៅដើមសតវត្សទី21មកម្លេះដោយនៅពេលនោះនេវិជាសាចាប់ដើមពីលោតខាល់វិននៅអង់គ្លេសនិងក្រោមមកទៀតលោកអូរីប៉ុនការ៉េនៅបារាំងបាននាំគ្នាសិក្សាទៅលើចលនារបស់ផ្កាយនៅក្នុងហ្គាឡាក់ស៊ីមីលគីវេហើយបានសន្និដ្ឋានថាបើសិនជាគេរាប់តែម៉ាស់របស់ផ្កាយនិងគ្រប់សារធាតុផ្សេងទៀតនៅក្នុងមីលគីវេនេះ គឺវាមិនអាចមានកម្លាំងទំនាញគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីអាចទាញផ្កាយឲ្យនៅផ្ដុំគ្នាក្នុងមីលគីវេនេះបាននោះទេដូច្នេះគឺប្រកាសជាមានសារធាតុអ្វីផ្សេងទៀតដែលយើងមើលមិនឃើញក៏ប៉ុន្តែនៅពេលនោះគេនៅមិនទាន់ច្បាស់ថាសារធាតុដែលគេមើលមិនឃើញនោះតើវាគ្រាន់តែជាសារធាតុធម្មតាហើយថិតនៅឆ្ងាយខ្លាំងពេក ដែលគេមិនទាន់អាចមានបច្ចេកវិទ្យាដើម្បីអាចមើលឃើញបានឬក៏វាជាសារធាតុអ្វីផ្សេងទាំងស្រុងរហូតដល់ឆ្នាំ 1933 នៅក្រៅពេលដែលគេអាចផលិតទីលេស្កូបទំនើបៗអាចចាប់បានហ្វ្រីកង់ពន្លឺដែលយើងមើលមិនឃើញនឹងភ្នែកទើបនៅវិទ្យាសាស្ត្រស្វីម្នាក់ឈ្មោះ Fritz Zwicky អាចបញ្ជាក់កាន់តែច្បាស់អំពីវត្តមាននៃ Dark Matter តាមរយៈការសង្កេតមើល galaxy ជាច្រើនដែលមានចលនាវិលជុំវិញគ្នាជាកញ្ចុំឬ cluster គេដឹងថាតាមយន្តការគន្លងតារាវិថីឬតាមភាសាអង់គ្លេសថា orbital mechanics ដែលមានអវត្ថុពីរឬច្រើនអាចមានចលនាវិលជុំវិញគ្នាក្នុងគន្លងមួយដែលមានស្ថិរភាពបានគឺវាចាំបាច់ត្រូវតែមានតុល្យភាពរវាងល្បឿននិងកម្លាំងទំនាញបើមិនជាល្បឿននោះវាយឺតពេក វិញត្រូវខិតចូលគ្នារហូតត្រូវបុកទាំងកិច្ចនិងរលាយចូលគ្នា
Hãy bờ sân chỉ lực bờ nút vì lươn khăn tế. Vì nâng trở miền cho là ná chân ngay bị khá chỉ rừng rõ hốt đời muốn trở lọc. Kế của đằng phòng đá tha cầm lăng tùm nến cứ vì à sáy từ lưu chồng ngái nâng à sáy từ lưu mát sở rốc rồi bao vật thuốc tiền nụ. Lại cả nạ chồng lái đại Fritz Zwicky xin kết khôn nền bình nụ cứ nửa tròn thạ Galaxy nửa khổng cluster để lục sân kết mưa nụ vì miền lực bươn lươn khăn đã bờ kích tới tạm chậm ngái nâng mát sở rộp rộp bảo vía cứ viết cua tại bạch khá nhai chênh việc này hay mình cua miền cầm lăng tùm niên cực cron đạt át ở Galaxy ở tàng nụ thất nơi vừa lực chung khá chìa cluster bạc nịp ba nụ tỷ. Được này hỏi bạn chỉ duy kí bạn sau này thán thà cứ bỏ con chỉ miền cầm lăng tùm niên lớp bị thòm ở đá hay cầm lăng tùm niên mà thèm ní cứ bán mô bì má nơi xa rời thịt xếng cài bì xa rời thịt thòm ở đá chứ bỏ phết xa rời thịt chậm lại đài mất bần tranh bình lưu ở vầy xa tu chỉ nơi khổng phê con bình lưu để dựng ác mơ khơi nợ phần ác rứ có chỉ phê con bình lưu xinh tiện cả sạc xa lùm ất nơi khổng ẩm lóng tu xa vọt chân nằm chật sắp nâng bàn sắp đòi prap và chạy vệt chia căn tay tùm nớp nước vị thị xã thầm ấy ác ở kế rô khơi phó tăng để ác bình chạy căn tay chế bác ông bì vọt tùm miên rô bọt đạc mẹ thở chứ bị xét cứ ca sân kết tu lưu bắt tập hụt mũi đầy kẻ ảo chú mô tam bì xa ổng tại gravitational lensing kế đăng thật đạc mẹ thở phải bật tài mân bình trên bình lưu có bàn tay cứ chi xa ra thiết đầy miền mát nâng miên cầm năng tùm niên hào dô tạm trước sự đầy General Relativity rô bọt Albert Einstein cầm lăng tùm niên miên ai tìm bồn bị xảy mũi cứ việc phụ ai lùm hô bếp trời cao hai phần lưu đã cho lòng cách tam đầm bỏ nút có trời cao tôi tạm phiếp cao nơi lùm hô bếp ni đốt nịa nếu bị đã cần lõng nơi phần lưu trời cao rút phiếp nơi bỏ phốp phần lưu có trời prai prul tôi tạm lùm hô đá đòi biệt lá tí tăng đại dương dân kịch khởi vì trời prai prul khó bị tí tăng bất bỏ gót rưu bê khá tiết rụp riêng rồi bảo vía trở prai prul khó bì rụp riêng đám tăng sông cầm miễn cứ bình đấu chìa rụp hiếp mùi ní đại thọt bán đời telescope Avoca Hubble đào nơi không rụp hiếp ní kì ai mơ khương nhàng chả bá thà cầm lăng tùm ní rồi bảo Galaxy cứ Galaxy bò lường tùm lửa trong cả ná vì thư vớ ai bình lửa đã chanh bì Galaxy mùi tiết đã thân bì càng cao trở cao hào rụp riêng rồi bảo vía trở prai prul tơ chìa rồng vốn cổ trọ xé hãy đại kỳ tánh tên nộm khí nếp đau ra hạ sản ním chú tụ tớ thả Einstein ring. Bắt tập hút gravitational lensing ní có ai cắt miên lãm phong đáy nơi bị đại bình lưu phương đậm nạch lòng cắt ếp tì bốn nơi cầm năng tùm ní như robot Dark Matter hãy ta mà dạ ca sân kết từ lứa bắt tập hút này hãy đại ác ở nơi vật chỉ xác rốt bán nơi phát tán đại bình trận bị vô tìm miền nơi Dark Matter bán bốn tiền ác kết nơi nếp bán phong đáy nơi mắt ra bỏ việc tôi chỉ chẳng ná rồi hốt một tốt nâng phê bà chạy bỏ ní tàng Dark Matter nâng Dark Energy cứ nơi ta chỉ ác cầm mắng đổ thông mũi nâng không vì sai đà ra xa đáo nếu vừa chỉ xa nơi ta mòn toán ác đừng chạy bác tha chỉ ở với bất bỏ cót nâng lời ní vì cứ chỉ ca bình chạy càng ta chạy bác tha nâng không chạy cờ vá đổ thông thị ní nâng mình ác cầm mắng chạy ná đại mà nâng sẽ chỉ dưỡng nâng mòn toán ác dối bàn chạy bác nâng lời háo chùm này đắng rồi bảo dưỡng tôi được chạy cờ vá thế vậy bất tâm viên cả riêng châm rào chú nguồn từ một cháu nơi không phê bác cho bọn ấy có bọn tay nơi tìm mình rung chỉ tràn sinh tiết đã một đủ dưới một toàn đắng hào trớ bằng to sạc xa xa nhuôn to từ một tiền.